Vas thib 28 lub 4 hli twb yuav txog lub 5 hlis no, nyob rau sab teb chaws no tseem pos huab niab li no xwb na yom. Tseem pos pos huab thiab no no kawg kev kawg siab li na teb chaws no. Nyob rau sab Laus Kais los yog ze ze rau sab Xab Pas Laus Kais. Yog nyob teb chaws toj siab no mas tseem no no kawg nkaus li na, no kawg siab na. Tseem pos huab li qhov peb pom na, zos Hmoob no yog. Nyob rau sab Nyab Laj teb no tam no yog lub zos dab tsi Tiaj Tsawb. Pom tau txog zos Hmoob thiab tab sis mas lub caij no tseem tsis tau xaus li, tseem no no heev. Hnub no yog vas thib 28 lub 4 hli 2025, twb yuav ntxeev rau lub 5 hlis lawm los tsam no cuag li tsis pom zos Hmoob li. Niab li qhov peb pom no xwb ne, pos pos huab tas zog li no, no no kawg. Txoj kev los kuj thawv thawv tas zog thiab, ces xov tooj los kuj co co. Cas tsis pum mej pawg taws ntawd taag lawm? Muaj ntxhais taag los? Ua yog tuaj txog ntua pem ua, tug kwv puab tsev yom, puab li tawg mas ntau ntau xwb, puv vaj puv tsev taag li. No heev, seb me nyuam aub coob coob li hab. No tshaj, txiv duaj, pos huab niab. Pawg av ntau ntau no yog pawg ob nub es, pawg av no yog ob nub uas kuv tuaj nrog nws thawb na yom, tuaj nrog niag kwv no nws thawb av na. No no li, pos huab niab xwb. Sab kawg, puab li tawg mas ntau ntau xwb os. Nyob pem toj siab no ces no no ces yeej los vam tawg ntau ntau. No puab lub zog rau puag pem na yom, taug txoj kev no rau pem hauv zos pem, puab lub zos nyob pem hauv zos pem. Mus saib pem puab qaum tsev me ntsis no, nws kuj muaj muaj. Muaj ib co tsawb qus nyob pem no ne, tsawb liab tsawb qus nyob pem puab qaum tsev pem. Tsob ntawd yog tshuaj noj tuag sub mas. Cas kuv pom ib tsob tshuaj noj tuag nce nce pem mej qaum tsev sub. Pom ib tsob tshuaj noj tuag nce nce pem nej qaum tsev sub. Tsis yog los? Yog li tshuaj noj tuag. No them heev os. Twb lub 5 hlis no los tseem no no cuag. Ib lub dib, dib liab, yuav ib lub dib liab los noj.